mohlomong ha re ka le 31 Matthew 22 qala temana 31. Haele ka tsoho ya bafu na ha le a ka la bala ho le ho boletsweng ke Modimo ha o re nna ke Modimo wa Abrahama le Modimo wa Isaka le Modimo wa Jakobo. Modimo ha se Modimo wa bafu empa ke wa ba phelang. Mme mongata ha o utlwa ho ba tsota thuto ya hae. Bafarisi ha ba utlwa hobane o putsisitse Basadusi ba phutheha hammoho. Yaba e mong wa bona e le moruti wa molao o botsa Jesu ka ho mo leka a re, "Moruti, taelo e kgolo ya molao ke efe na?" Jesu a ho yena, "Ke e reng, rata Morena Modimo wa hao ka pelo ya hao yohle, le ka moya wa hao wohle, le ka kgopolo ya hao yohle." Ha re kwale mahlong ke rapele ntate Modimo le nsulena ke la hao lo le batlileng. Ke kopa Morena ka lebitso la Morena Jesu a le nsulena di fumane tulo dipelong tsa rona. A le nsulena ntate di fumane menyako e butsweng mehopolong ya rona hore le kene. A le nsulena ntate di fumane sebaka ka hara maphelo wa rona hore le ahe teng. Ke kopa re ke re etsetswe jwalo ka lebitso le leholo le nang le matla, lebitso la Morena Jesu Kriste ke a rapela. Amen. Amen. Ha re dule fatshe. Ke kopa ho tla ntshetsa pele taba eo e sale ke qala dibeke tsa ho feta, e leng taba ya ho rata Modimo. Amen. Ho rata Modimo. Ha re bua ka ho rata, ha re bua ka lerato, re bua ntho eo kaofela ha rona kapa boholo ba rona re tsebang hantle. Empa ke tlo qala moraonyana moo kanang wa sokosokola hanyane ho dumellana le nna. Empa ha o ka mamela ho se ho kae, ke tshepa hore o tla qetella o dumellana le nna. Bophelo bo thehilwe hodima lerato. Amen. Lerato Bibele e re le feta dintho tsohle. Ka puo e kadimilweng, lehloyo ha se opposite ya lerato. Amen. Hantle hore o hloye motho, o lokela hore o be le lerato le hloileng motho ya jwang. Ke itse re tla sokosokola hanyane, re tla kopana. O keke wa atleha ho hloya motho ha o sa rate lehloyo leo o mo hloileng ka lona. Monate wa ba moruti ke hore ha o bua batho ba tlameha hore ba be ba tetelle ba utlwile ntho e buang. Ke re o keke wa hloya motho ha o sa rate taba ya hore ebe o mo hloile. O keke wa hloya motho ha o sa rate mabaka e sa hore ebe o mo hloile ka ona. Motho yeo
motho eo o mo hloileng ha o ka kgetha ho nyatsa ho hloya lehloyo leo mo hloileng ka yona o tlo mo rata. Ke a pheta ke tseba ho feta ke re ha o ka hloya wa se wa rata lehloyo le o hloileng motho ka lona o tlo tlosa lehloyo leo ho yena. Empa ha fela o ntso o rata lehloyo lena o tlo tswela pele ho mo hloya, mme o ka mo hloya le ha sa le mabitleng, e leng hore ha o ka ba le lerato le ratang motho, lehloyo leo o mo hloileng ka lona le fellwa ke matla. Hobane Bibele re lerato ke tlamo ya phetheho, lerato ke yona ntho e bolokang lefatshe. Amen. Ke tlo bua ka ho rata Modimo, empa ke batla ho potoloha hanyane. Lerato le leholo moo diabolosi a sebetsang ka lona ho kganna agenda ya hae. Lerato le leholo moo dihele di le hlokang, dihele di hloka lerato hore mesebetsi ya diabolosi e tle etsuwe. Sebe se seng le se seng, ditshila tse ding le tse ding, bokgopo bo bong le bo bong, bobe bo bong le bo bong bo lefatsheng bo keke ba etsuwa ha lerato le ka hulwa. Amen. Amen. Te kopa ke re tswe hanyane set up ya kerekeng, re ke re be strateng hanyane hore le tle le utlwe ntho e ke tlo e bua e tle mpe e hlake. Re tlo bua ka ho rata Modimo. Amen. Sebe sena se apesitseng lefatshe mahlomola le dihlong kajeno se bitswang bohlola. Bohlola bo ke ba ba teng lefatsheng ha lerato le ka tloha. Amen. Ha ke na tana kapa ke ho tshwatluwa ha malapa, kapa ke hore bana ba tswe taolong ya batswadi ba bona, kapa ke hore mesebetsing ho bone e le corruption mosebetsing ka lebaka la bohlola. Matla a bohlola a kolla leratong. Amen. Le kampa la bitswa ka mabitso a mang fela, ba le bua nnete ke lerato. Le ka bitswa mojolo, le ka bitswa afe, le ka bitswa ho intsha, le ka bitswa se kore, le ka bitswa ntho e nngwe le e nngwe, empa hantlentle ke lerato. Amen. Ha hona batho ba jonang hobane ba hloyane. Hallelujah. Ba jola hobane lerato le le teng. Ko ntse ke batlang ho lesana ke hore lerato le tibile ho Satane a sebetsang ka lona. Mme potso ke hore na haeba lerato le tibile ho Satane a sebetsang ka lona, ebe lerato le ka la tliswa ho Modimo, la tsamaiswa ke Modimo, le ka etsa ntho tse kae? Hallelujah. Ha re nke mekgwa e mebe ya lefatshe la jwale, ha re nke dithethefatsi, ha ne ke le South Africa ne ke tla re Nyaupe, Lesotho mona Nyaupe ha ya tuma o a bua holo, but ke dithethefatsi ka mefuta ya tsona. Le a tswa bomme le bontate
matla a dithethefatsi hore dithethefatsi di buse motho o a ka ba rekisa le thepa ya bolapeng, a ka ba rekisa le diphahlo tsa hae. Matla a dithethefatsi ke lerato. Motho a tlohileng dithethefatsi a ke ba ya ho tsona, empa o lokela hore a di rate. Amen. Ha re nke nthwena e sehloho kajeno, e eketsang mabitla kajeno, e eketsang dikgutsana kajeno, e siyang matlwedi dithako kajeno, e leng dipolayano. Ho sena kana ke polao e etswang ka boloi ka mademona, kapa ke polao e etswang ka tjhefo, kapa ke polao e etswang ka sethunya. Polao e nngwe le e nngwe e teng lefatsheng e tswalwa ke lerato. Motho enwa o lokela hore a rate kgalefo ena, a rate bokgopo bona, a rate bobe bona, a rate lebitla ho a leng sebete hore a tswe ka tlung a lo amoha motho e mong bophelo. Ke lerato. Ha re nke mahlomola ka hara dikereke kajeno, diqabang tse ka hara kereke kajeno, meferefere ka hara dikereke kajeno, dikgauano tse ka hara dikereke kajeno, dikeke tsa sebetsa. Satana ka kgalla kereke fela, ya ba kereke e kopane, ya ba kereke ya halalela, ya ba kereke ya hola, kereke le moruti ba tshwarane ka matsoho, bomme le bontate ba tshwarane ka matsoho. Satana ka hloleha empa hore a kene ka kerekeng, o lokela hore a tlise lerato. Ho be le motho ka kerekeng ya ratang ditshebo, ho be le motho ka kerekeng ya ratang leshano, ho be le motho ka kerekeng ya ratang ditaba, ho be le motho ka kerekeng ya fofonelang ditaba, a di thotse, a di tlose ka mona, a di ise ka mona, kore motho a di rate. Motho ke lerato. Motho o tshwantse a rate diqabang. Ho le ha motho a kata ho feta fela, a o bitsa re o bona ha o feta o na sentse dinko ngata. O bona re ha o feta o na ikutlwile hakakang. Ko motho tshwantse a rate ntho tsena, a di nelekise ka kerekeng, a di batle ka kerekeng. Ha o sa tla kerekeng a batla ona ha o batla ho baneng, ha o tlile ho kerekeng a batla ona o tlile ho baneng. E tshwantse be lerato. Morero wa ka ho senga kajeno ke batla ho tlamo wa Satane thepa ena ya rona e leng ya lerato, e kgutlele e tlo sebeletsa Modimo hantle. Amen. Ke re bobe bo le bo bo lefatsheng kajeno, motho wa bona ho na le motho a ratang ntho eo, ho na le motho a ratang ditaba, ya ratang ha le qabane, ya ratang ha le sa buisane, ke thabo ya hae ntho eo. Amen. Ho na le motho ya ratang ha kereke e sotleha, ha kereke e sokola, ho na le motho ya ratang ntho eo. Hallelujah. Ho na le motho ha o lla ho Satana o liswa keng, ha o sena kgotso, ha bophelo bo thunthetsa, ha bophelo bo hlaba, ha bophelo bo imela, o rata ntho eo. Amen. Manyalong mona ho na le molekane o sa tla ka ba mme ka ba ntate, ho na le molekane ya ratang ha lelapa le sulafalwa, ha molekane a hlajwa pelo, ha pelo ya molekane e thothomela, ho na le molekane ya ratang ntho eo. Amen. Ha o so phofa bosiu ke pelo e bohloko, o rata ntho ena eo. A ke le re bua moruti Makutswana,
motso wa bophelo mokokotlo wa bophelo ke lerato. Satane o sebetsa ka matla dihele di eketseha ke lerato fela. Empa morero wa ka motshehare mona ko le ka lebitso la Jesu empa yena le hodimo bo modimo bona matla ana kgalalo yena bophelo bona bo bitswang lerato bo botle lerato le tletseng modimo lerato le boulelang modimo lerato le tshabanang le modimo lerato le reng ha o le tshwatshaba a sa thaba le nna ha ke a thaba ha o le sa hlonolofala le nna ke a hlonolofala re batla lerato le ka nane le la tshwara Samuele ha le bopa lebitso la Jesu a re ho Jese ha eba ye mong hayo ha no dula tshoma ka batla lerato lane le re ha mo le swathabile le nna ke thabile ha mo le hlonolofetse le nna ke hlonolofetse a le bopa lebitso la Jesu ke tlo amoha Satane ntwena se hae le re hobane modimo o ratile lefatshe hakalo ya ratang ke modimo ya nang le lerato ke modimo ya tlise lerato ke modimo. Satane o le hijackile fela empa re a le kgutlisa ka lebitso la Jesu. Haleluya. Nkile ka rutwa ntwena Ntate Bishop Lepota gore batho ba hijackang wa hijack ke o nka koloi ya motho ka kga go tla ha ba sebedise system e tshwanang. Amen. Bien tout le sepedi bon Ntate Nkuli ba ring amen. Wena dula o sena ntente dula o se bana o dula se good ha re no o khanna koloi e tsa ka o khanna koloi Ntate ke jale enwa re tla bona bona re tla bona wena o khanna koloi wena o khanna sefofane wa sisi wa motho wa sisi kile dise ka batla etsa tjena. Amen. Jale go ke go palama melehane ke le lerato Satane o le hijack ha o tla ntho ke mešolo tjenana ha o tla ntho tse ke di tsipatsi tjenana Satane o hijackile lerato fela. Jale le go bontsena go tse batho ba hijackang ha ba hijacka koloi ke na le lona na go tse ha ba hijacka koloi ba re o motho ya khanang emisa koloi ha ka tla emisa ba tswa ka ba mo sutumeletsa ka morao go dula bona mo serisena ba bona ba itsantshena ba ha ba hijack e go ha ba hijack sefofane papa yite mo ha ba khutela ko binya heda ha ba hijack sefofane ha ba mo tlosi control ha ba mo tlosi ka mora ke tsena se operator hobane ha ba tsebe tsena na yetsuwa jwang ke batla go motsari wa ka jeno Satane o hijackile lerato ha tsebe na yetsuwa jwang Satane hana lerato ha le tlosi e re bua mo rutwa motsari Satane ha fihla pelong ya molekane ha mo tlosi control ya lerato Satane ha fihla pelong ya mosalwana ya na rutela o rata modimo ha mo tlosi o rateng modimo Satane ha o tlosi skemu Satane o hijackile lerato batho ba hijackang sefofane. Number 1 ba re ho pilot ha ba hijacka sefofane ba re change route sehlolo ya moya
Satana ha fihla lenyalong ha re utlwe leratong o re tjhentjha ruti tlohela enwa sheba yane. Satana ha fihla kerekeng ha re tjhentjha ruti o re tlohela ho rata bana rata bane, tlohela ho bua tjenana, tlohela ho rapela seba, tlohela ho nehela ba lefonata, tlohela ho rapela bua bilaetsa ke ntho e nngwe le nngwe. Satana ha re hijack ba Yeso ha re tlose mo Modimo re belleng teng o re fela ska ba ya moo ya ke a tshoka jeno ke re ha e ba o ya lenyalong tsela pele lenyalo la hao motho e motjha ha e ba o ya bokamosong tsela pele bokamoso ba hao bohlanka Modimo ha e ba o lo sebeletsa Modimo tsela pele ka efangeli ska ba tjhentjha ruti ke re ska ba tjhentjha ruti tsela pele mo ya etsa katori hore monate ka bauli bohloko mo ke ya teng ke bana ke hlororo fetse kapa ke sa hlororo fala mo ke ya teng ke bana ne re na le chorus ne re dina khale e ne re ke ntse qeto ya ka le Morena Jesu Modimo re fe batho ba entseng qeto le Morena Jesu o le monate ka bauli bohloko ka ba yaka le fatsingena ke hore ke rate Jesu le ho tsebisa ba Yesu ka thabo e bonang ho Modimo ke ratwa kapa ke sa ratwe ha ke tjhentjhe ruti ha ke tsebe ke bua le mangajelo sa ba tjhentjha ruti ya re tshepisiseng o ya tshepahala sa ba tjhentjha ruti motse o re o hlolohetseng re o bona pejana jo thabo ke tlaba kakana ha ke bona Morena pele yena ka sebele le ha letlalo la ka le senyehile empa ke a tseba hore molopodi wa ka o a phela le hore ka letsatsi le lena ke tla mmona ka mahlo a ka e senyehola re kore ba Masaya se ba tjhentjha ruti. Kiri haba hijack koloi ba mo tlosa ho yona sata ya haisijwa hona le batho le ka jeno o tsa ibisa mo pholosa o tsa le motulusa mo pholosa e pochintshile ruti hona le ba ruti ka jeno o tsa mapuputina o sa bala bebele e pochintshile ruti hona le ba pholosa ka jeno o sa lo phela ka mohau o sa re ke wana Modimo e pochintshile ruti ke tlo kopa ka jeno ka lebiso la Jesu hana o tjhentjha ruti tsa Satana o ka mpolaya ha eba wa mpolaya ha ke no tjhentjha ruti le ha eba ke lla le ha eba ke a hlotsa pina ere di se samba halaledi Jesu wa tla ke a phatlalatsa ka jeno ke re di se sa bona Modimo di se sa bopholosa di se sa bohlanko wa Modimo ha o finyane Alpha le Omega o tla phatlola maru ha o finyane le hodimo le diputsa lena le tla arwa ka lehare ha kganya ya Modimo e theoha ya kaletse maru Raboni Jesu wa Nazareta Mesia Emmanuele molopuli ya philanga mohale wa sefapano senatla sa lebitla ya hlotseng Satane o tla theoha ka maru bonang o tla ka maru mahlohla tla mona le ba mo hlabilena hela baratuwa milungwena ya sala dintwa tsena di ya sala mahlomolana a sala bodutu bona bo a sala mamela bona baka bohlolohadi bo tla sala mamela bana dikgutsana bokgutsana bo tla fela pine wele sooner and very sooner we are going to see the King sooner and very sooner. Hallelujah.
Abahajeka sifofane. Number 2, Bahaula communication. Muthenwa askabatola communicator the tower. Satan wenza jalo. Haufumana utolika kerenkena. Hasapononsa kerenkena. Haula communication. Hausabua limutingo. Sifila siri. Lukumti limurena. Hoja kabatenka misha. Kamulela ditaba. Senshori sana. Kia patala taka jenuri. Hadijori lisoka tuma. Obunelwa mudimo. Hakose lisoka tuma. Obunelwa mudimo. Halisaratumi. Obunelwa mudimo rutibaka. Hacherete isakeni amaputewo. Obunelwa mudimo. Amaputewa sautu harirera. Obunelwa mudimo. Amaputewa sarirati. Obunelwa mudimo. Ena kereke. Ena limungaruna. Kerena limungaruna. Kerena limungaruna. Mamela maname. Halinyala lisisiya. Ona limunga hao. Habana basauti. Ona limunga hao. Oma hodi munga. Ohayela. Hallelujah. Bachilisha root. Bahaula communication. Number 3, Palohuyena. From now on, we will talk about faith. Satan ways as well. Only from now on, the Hamduaka Buaka Utamuaka, the Hamduaka Buanuela, Arapele, Natural Saru, Hatensi, and Osaba Bela. Hamduaka Runehele, Nageta Uzaru Chone, and Osaba Nehela. Hamduaka Rurata Sarana, Utauaka Nageta Uzauri, Utabarata Gamba Saurati, Usotauakanina, Kerumusanu Makajenu, the Jerusalem. He has been defeated 2,000 years ago. He's right under our feet. The Bible says, greater is he that is in us than he that is in the world. Hanimokoni Sona Jesu, Haruno Ukakayena, Keda Haruno Ukakayena, Hallelujah, Rimpari 46, kama titeso wa Jesu, Harirema Futsana, Rimba Kiruile, Obani Mashono, Wale Otimo, Ame Lodumaka, Harikia Fokola, Kerino Devula, Gaeta Soche, Kakresi, Yampamata, Hallelujah. Hari, Chicha Root, Bahaula communication, but from now on, Utautua Karu, Girikajenu, Keshasala Muswasata. We are claiming back our blessings. We are claiming back our heritage. We are claiming back our victory. We are claiming back, hallelujah, what God has promised us. Kia patala sakajenu kiri, erato kitamo ya pecheho, kichorata mdimo, kalipiru soche, kichorata mdimo, kalikerelo soche, kichorata mdimo, kamasawoshe, kiena rikupidenga, kiena ripataletsina, kiena rirekidenga, halimokweni bisola Jesu. No, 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 no. Hareba cancer. No, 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 no. Hareba sugar diabetes. No, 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 no. Hareba sitwatwa. No, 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 no. No, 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 no. Hareba COVID. Riba Jesu. Riba Jesu. Riba Jesu. Riba Jesu. Riba Jesu. Riba Jesu. Riba Jesu.
Hey! Moruti wa ka o natisa wa mantsiana re haiba ha o enjoy molaetsa wena na ke a o enjoy ke re ka jeno ke re ka somni na ba hautswe ntho ke re ka bua na ke a utlwa e matshama dinyaka e matshama menyelo tsongaka e matshama sifenyaka I will die doing this ke ka shweka mora ali mo ka le sala Jesu ha una ntsheka ntlosa ka mora Jesu o shoki ha bona ntlosa o futsana bona ntlosa o kula ha bona ntlosa o sirati ha bona ntlosa ke zegato ya ka le Jesu ke amorata kubani antati ke amorata kubani antati ke amorata kubani antati ke amorata wo bantata anehi leko ke amorata wo bantata anehi leko ke amorata wo bantata anehi ke amorata Gamurata ho bantata Gamurata ho bantata uneni
busa le sefapanonga ka utlwa bua le sefapanonga a re ntate ke nela moya wa ka matsong a hao hobane a ntshwela le nna ke a phela ke mo rata hobane a nthatile molao o moholo re o tla rata Morena Modimo wa hao ka pelo ya hao yohle ka kelelo ya hao yohle ka matla a hao yohle ke a rapela motsheare mona ha re amohele Satane lerato ha re amohele mbili ya rona lerato ha re amohele batho lerato ha re rate ya ka letsimaru ha re rate ya o kametseng mehla le dinako ha re rate ya hlotseng le dintlha ha re rate ya hlotseng lefu ha re rate ya hlotseng diabolosi ha re rate ya matsebo a mahlano ha re rate ya tla kgutla ka pele Harirate ya rishwetsinga harirate ya thagisitsenga harirate ya nang le matseba harirate mohale wa lehodimo harirate tshepo ya lehodimo harirate Jesu kila mutimo lerato kila mutimo kuchawa harukolobetso ka lerato malapa harukolobetso ka lerato lina le kutlwelo bohloko lerato le mosa lerato le ipatelisa lona lerato le ya phela lerato ke tlamo ya phetheho lerato le hodisa kereke lerato le hlonolofatsa malapa lerato le fa batjha bokamoso lerato le tlisa moya o halalelana lerato le tlisa tlolo lerato le fodisa matitetso le fodisa mafu ya hao yote kama ya hao wote kona wala waka udimela yote Rapela usiarimona Kata rapela ni watu wali mjima kuswani Sirasi lega unhaijeka Sirasi wata kishiusha root Sirasi wata ukhawla communication yaga Sirasi wata kuka kasona fela Mpangu siarimona Kiri mutimu nchuse Keti sapito sumale wate Kipamisa lisokiri Murena mpuluse Kiatimela
change route. Ke batla motho ya reng ke batla communication ya ka modimo. Ke batla motho ya reng go na le mo ke yang le Jesu. Ga ntse mo ka mo ka ntate wa Yesu ke ba le ka mo tlo ka ofela wena reng ke batla motho wa nthuse ka jeto ka tswa selo sa hao ke utlo ba pele a ke sa change road ke tlo rata modimo ke tlo rata modimo ke tlo rata modimo ka matla a ka ohle ka kelello ya ka yohle ka kgopolo ya ka yohle ke tlo rata modimo ha ke change road ke tlo rata ha ke change road ha ke change road ke tlo rata modimo ke tlo utlwa modimo ke tlo sebeletsa modimo ke tlo tshepahala modimo ke tlo batla modimo ke tlo sala modimo morao. I don't change the road. Come sa incrementa se come delle sementi sta incrementa come delle sementi sta incrementa in ele multimo sta incrementa come delle sementi come volta time is running out. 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 Nakoya samaya, nakoya samaya, nakoya samaya, nakoya samaya. Hona le ba usenyisela hona jwale ba ba nyisela le sepeteni ba ba nyisela le letong la koloi ya petrol ba ba nyisela le baneng la ntlo situya semwa wa bophelo ba ba nyisela le udimo sefofane na ba itsasela Time is running out. Time is running out. Time is running out. Na kwa mbaba na keleke isedile, na kwa mkake isedile, na kwa umamela sira isedile, na kwa isedile. Oh, menta disentingal. Kaukupa, sote la my house, kaukupa. Usana kamore na mtumwa mautapilwa mauyoshe, kamata hawoshe.
And love God with all your might, with all your heart. Rata morena mutimo wa hao. Ntatia mabutimo. Kipile soitse kidibu. Chole kikupa ntate. Na kipetile hubuwa. Ntate mutimo. Ntate mutimo. Kienze sohle morena. Kikukutile sohle ntate. Ntate mutimo. Kikuile sohle kidibu. Jeanette Daddy, I step back. Take it from here. Holy Spirit, Holy Spirit, take over, take over, take over, take over, take over, take over. Daddy, barikiwa kiwanga kama njia hao. Papa tani usikwe. Kima njia hao wachile pakesamo. Daddy, kima kriva. Kima titeso. Au kuwe kwenda sifamo nuseo kanewa kanamo. Daddy kiarapela kiakumpa. Silesa kubona. Silesa libona. Silesa libelunsa bona. Mayo halalela. Hansa libona na lihodimo. Mayo halalela. Tinauna lifiero na lihodimo. Mayo halalela. Kisa yukomelo sa Jehova. Mayo halalela. Kisa kuko ya wahalaleti. Yesa musebeti, yesa musebeti. Mayo halalela, yesa musebeti. Yesa musebeti. Sikisa seva.
Sidi sasi ramona. Moya wa halalena. Kuisere sagaluena. Moya wa halalena. Kuisere tangka seguro na ulisidi sentati. Watu tangka seguro tati ulisidi seson. May you do it, Holy Spirit. May you do it right now. Spirit of God. Spirit of God. Spirit of God. Do what only you can do. Spirit of God. Do what only you can do. Glorify Jesus our Savior. Glorify the blood that was shed for us. Spirit of God. Jehovah Urentate. Olatela tumelo ya motho ka bomo. Olatela kutlo ya motho ka bomo. Basebeletse moya wa halalena. Ke a rapela. Rena Jesu re a o leboha. O hlogo ya kereke. O monga kereke. Moya wa halalena. Re a o rorisa. Moya wa halalena. Re a o rata. Moya wa halalena. Re hloka tsamaiso ya hao. Re hloka ketapele ya hao. Moya wa halalena. Moya wa halalena. Moya wa halalena. Thero ya ka e fella mona. Moya wa halalena. Batlotswa ba ya malapeng. Moya wa halalena. Tsamaya le bona. Bua le bona. Sebetsa moya wa halalena. Ke amurata